Molwch yr Arglwydd. Molwch, chi weision yr Arglwydd. Molwch enw'r Arglwydd. Bendigedig fyddo enw'r Arglwydd o hyn allan a hyd byth. O godiad haul hyd ei fachlud. Bydded enw'r Arglwydd yn foliannus. Molwch yr Arglwydd. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i chi i'r oedfa ddigidol y bore yma. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni eto yr wythnos hon. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli â ni. Croeso cynnes. Salm 149. Molwch yr Arglwydd. Canwch i'r Arglwydd gân newydd, ei foliant yng nghynulleidfa'r ffyddlonied. Bydded i Israel lawenhau yn ei Chreawdwr, ac i blant Seion orfoleddu yn ei Brenin. Molwch ei enw â dawns, canwch fawl iddo â thympan a thelyn. Oherwydd y mae'r Arglwydd yn ymhyfrydu yn ei bobl, y mae'n rhoi gwaredigaeth yn goron i'r gostyngedig. Bydded i'r ffyddloniaid orfoleddu mewn gogoniant, a llawenhau ar eu clustoge. Bydded uchel foliant Duw yn ei genau, a chleddyf dau finiog yn ei llaw, i weithredu dial ar y cenhedloedd, a cherydd ar y bobloedd, i rwymo'i brenhinoedd mewn cadwyni, a'i phendefigion â gefynnau haearn, i weithredu'r farn a nodwyd ar eu cyfer. Ef yw gogoniant eu holl ffyddloniaid. Molwch yr Arglwydd. Tydi sy'n deilwng oll o'm can, fy nghrëwr mawr a'm Duw. Dy ddoniau di o'm hamgylch maent, bob awr yr wyf yn byw. Yn ogystal â Phencampwriaeth Tennis Wimbledon, fe fydd Eisteddfod Rhyngwladol Llangollen yn cael ei chynnal yr wythnos hon hefyd. Yr un wythnos o'r flwyddyn pan mae Llangollen yn troi yn fôr o liw ac yn wledd i'r llyged ac i'r glust. Gŵyl o ganu ac o ddawnsio rhyng-genedlaethol, wrth gwrs, yw Steddfod Llangollen. Shwd ddawnswyr ydych chi, tybed? Pan bydd llawer o bobl yn meddwl am addoli, maen nhw'n dychmygu 'u pennau wedi plygu, 'u dwylo wedi cydio, a gweddïau tawel. Er bod urddas yn holl bwysig mewn addoliad, mae'r Beibl hefyd yn cyflwyno darlun arall o addoli i ni. Pobl sy mor llawen a mor llawn o ryfeddod Duw, fel nad ydyn nhw'n gallu aros yn llonydd. Maen nhw'n canu, maen nhw'n gweiddi, maen nhw'n clapo, maen nhw'n dawnsio. Dychmygwch nawr blentyn bach yn mynd i gyngerdd ysgol am y tro cynta, ac yn ishte'n dawel drwy'r perfformiad ac yn gwrando ar y disgyblion hil yn canu'r hyfryd. Yna, dyma ei chwaer fawr yn cerdded ar i'r llwyfan. A chyn gynted y mae hi'n cwpla canu neu chwarae offeryn, y ferch fach yn neidio ar ei thraed ac yn clapio mor uchel ac y gallu, a phawb yn dechrau troi o amgylch i edrych arni, a chithe'n llawn cyffro. Bydde rhai'n gwenu. Bydde rhai eraill wedyn yn trio'i thawelu, siwr o fod. Ond nige trio ceisio tynnu sylw at 'i hunan fyddai'n gwneud ife? Ond yn syml, o'dd hi ddim yn gallu cadw'r llawenydd yn ôl, o'dd 'i chalon hi mor llawen dros rywun yr oedd hi yn 'i charu, dros 'i chwaer hi. A dyna'r darlun o addoliad sydd gyda ni yn y Beibl. Pan fyddwn ni'n deall yn iawn beth mae Duw wedi wneud droson ni, mae'n mawl ni yn dod yn fwy o lawer na geirie. Mae llawenydd yn gorlifo, a mae'n cael ei fynegi mewn ffyrdd gwahanol. Falle bod y ffyrdd hynny o fynegi'n llawenydd yn ddiarth iawn i'n traddodiad ni, wel, y traddodiad dw i'n perthyn iddi ta beth. Ond fe allwn ni fynegi'n llawenydd wrth addoli yn ein ffordd ein hunain, oherwydd mae gwir addoliad yn ymateb naturiol calon ddiolchgar. Nid y cwestiwn yw a yw pawb yn mynegi llawenydd yn yr un ffordd. Y cwestiwn yw a yw mawredd Duw wedi cyffwrdd â'n calonnau ni ac wedi creu llawenydd. Falle nawr bod ni'n cysylltu dawnsio ac adloniant. Ond yn yr Ysgrythur, dyw dawnsio ddim yn ymwneud yn bennaf ag adloniant. Mae'n aml yn ymateb i bersonolldeb neu buddugoliaeth a ffyddlondeb Duw. Heddi, felly, wy am i ni ystyried y cwestiwn, Beth sy'n rhoi'r rheswm i bobl Dduw i ddawnsio heddi? Falle bydd rhai o'r sylwadau bach canlynol yn helpu ni. Yn gyntaf i gyd, mae dawns yn dathlu gwaredigaeth Duw. Chi'n cofio bod yr Israeliaid wedi bod yn sownd yn yr anialwch, ac ar ôl i Dduw agor y Môr Coch a gwaredu Israel o gaethwasiaeth, fe gymerodd Miriam damborîn a dilynodd y merched hi gan ddawnsio. Mae'r hanes yn Exodus pennod 5. Do'n nhw ddim yn dawnsio oherwydd bod bywyd wedi mynd yn haws iddyn nhw, dim o gwbl. O'n nhw'n dawnsio oherwydd bod Duw wedi gwneud ffordd iddyn nhw lle nad oedd ffordd yn bod o flaen, wedi agor ffordd newydd iddyn nhw. Ac mae gan bob person 'i hanes 'i hun o'r Môr Coch, yn does e? Duw wedi'n harwen ni drwy dreialon, Duw wedi maddau'n beie, Duw wedi iachau'n calonnau drylliedig. Duw wedi'n cario ni pan nad o'n ni'n medru cario'n hunain. A weithiau mae'r mawl hwnnw nid yn unig yn cael ei fynegi ar ein gwefusau ni, ond fel Miriam gynt, fe efeilodd hi mewn offeryn cerdd a mynegi i mawl i Dduw mewn dawns. Mae dawns hefyd yn adlewyrchu llawenydd yr iachawdwriaeth. Fe ddywedodd Iesu, os gofiwch chi, ddameg arbennig iawn am y mab colledig, neu'r mab y fradlon, falle fydden ni'n fwy cyfarwydd ag e. Chi'n cofio bod y wlad wedi mynd a'i etifeddiaeth i'r wlad bell, a bod ei gynllun e wedi mynd yn rong, bod e wedi gwario'i arian, bod e wedi bod yn byw ac yn bita gyda'r moch. Ond fe benderfynodd e ddychwelyd adre yn y pen draw. A phan ddychwelodd y mab adre, mi roedd cerddoriaeth a dawnsio. Mi roedd 'na barti. Mae'r nef yn dathlu pan fydd bobl yn edifarhau am eu beie. Dathliad teuluol yw dathliad ein iachawdwriaeth ni. Mae Duw yn llawenhau dros y rhai sydd yn dychwelyd adref ato fe. Ac i ni gyd wedi crwydro, on'd 'yn ni? Plant wedi gadael gartre, ni gyd yn y bôn. Ond mae Duw wastad yn ein croesawu ni nôl ac yn dathlu ein dyfodiad. Mae'r bywyd Cristnogol yn cael ei nodweddu nid yn unig gan edifeirwch, ond hefyd gan lawenydd a dathlu. Mae dawns yn mynegi llawenydd ym mhresenoldeb Duw hefyd. Fe ddawnsiodd y Brenin Dafydd ger bron yr Arglwydd wrth i Arch y Cyfamod gael ei ddwyn i Jeriwsalem. Doedd Dafydd ddim yn perfformio er mwyn pobl, Dathlu ger bron Duw oedd e'n gwneud. A nid yw gwir addoli byth yn ymwneud â chreu argraff ar bobl eraill. So ni'n mynd i'r cwrdd er mwyn creu argraff ar bobl eraill. I ni'n dod ynghyd i addoli oherwydd ei fod yn ymwneud ac anrhydeddu'r un sydd yn haeddu'r anrhydedd, sydd yn haeddu'r mawl, sydd yn haeddu'r gogoniant. Pan fydd ein calonnau ni'n llawn diolchgarwch, fe ddaw addoli yn fwy na geiriau. Y mae'n dod yn ddawns bywyd. Y mae'n dod yn ffordd o fyw. Ac yn bedwerydd, rhaid i ddawns bob amser ogoneddu Duw. Nawr, nid oedd pob dawns sy'n cael ei grybwyll yn y Beibl yn anrhydeddu Duw. Mae rhai dawnsfeydd yn gysylltiedig ag eilun-addoliaeth, addoli bob math o eilunod eraill, neu fod 'na ryw gymhellion drwg i'r dawnsfeydd. Nid y symudiadau eu hunain sy'n gwneud y gwahaniaeth, ond y galon, yndyfe? Yr hyn sydd yn annog y dawnsio, y cymhelliad i'r ddawns. Smo'r cwestiwn all Cristnogion ddawnsio? yn bwysig. Y cwestiwn sy'n bwysig yw, a yw'r hyn a wnawn ni o ddydd i ddydd yn gogoneddu Duw? Beth bynnag a wnawn ni, fe ddyle fe adlewyrchu sancteiddrwydd a chariad a gostyngeiddrwydd ac addoliad, oherwydd mai dawnsio ger bron yr Arglwydd 'yn ni'n gwneud. Felly heddi, er falle nad 'yn ni'n dawnsio'n gorfforol, falle bod ni'n cario beichie, falle bod ni'n galaru, falle bod ni'n ansicr. Os felly, gadewch i ni gofio hyn. Mae Duw yn dal i waredu bobl. Mae Duw yn dal yn deilwng o foliant llawen. Mae Duw yn dal i groesawu'r mab afradlon adre. A mae Duw yn dal i droi galar yn ddawns. Fe allwn ni fynegi'n llawenydd yn llythrennol mewn dawns os oes chwant ynoch i wneud hynny, ond os na, fe allwn ni fynegi fe'n dawel fach drwy ein hyfudd-dod a'n ffyddlondeb i Dduw mewn bywyd. Y naill ffordd neu'r llall, gadewch i'n bywydau gyhoeddi daioni Duw. Dim ond Duw sy'n gallu troi tristwch yn ddathliad. Felly addolwn ef gyda'n lleisiau, gyda'n calonnau, gyda'n dwylo, gyda'n bywydau. A phryd bynnag y bydd Duw yn troi ein galar yn lawenydd, peidiwn byth â chywilyddio o ddathlu ei ffyddlondeb ef. Amen. Gweddïwn. O Dduw ein Tad, a Thad ein Harglwydd a'n Gwaredwr Iesu Grist, fe ddown ni ger dy fron y bore hwn a chalon sy'n llawn diolchgarwch a mawl. Ti yw y crëwr pob harddwch, ti yw awdur pob rhodd dda, yr un sydd wedi llenwi'r greadigaeth â rhythm a chytgord a bywyd. A heddi Arglwydd, i ni'n offrymu i ti nid yn unig ein llais, ond hefyd ein cyrff, ein heneidiau, a phob symudiad o'n dawns sy'n weithred o addoliad. Ac wrth i ni ddawnsio wrth flaen di mewn addoliad, bydded i bob cam fod yn weddi, pob ystym yn dystiolaeth, a phob symudiad yn gân o diolchgarwch. Ac wrth i ni ddawnsio dawns addoliad a dawns bywyd, Arglwydd, helpa ni beidio cheisio ein gogoniant ni'n hun. Yn boed i bob peth a wnawn ni, bob amser, gyfeirio at ogoniant di. Tyn ni ffwrdd oddi wrth bob awydd am gymeradwyaeth, am glod neu ganmoliaeth gan bobl eraill. Yn hytrach, llanw'n calonnau â gostyngeiddrwydd, fel taw ein llawenydd mwya' fydd gwybod fod ein haddoliad yn dderbyniol ac yn gymeradwy ger dy fron di. Ac yn union fel y bu'r ffyddloniaid drwy'r oesoedd yn dyfoli ar gân, ac ar offerynnau a dawnsio, helpa ni hefyd, Arglwydd, i lawenhau yn dy bresenoldeb â chalon lawn. I ni'n gweddio bydd ein symudiadau yn cyhoeddi dy fawredd, yn dathlu dy ffyddlondeb, yn dy mai ti yn unig sy'n deilwng o'r holl anrhydedd a'r gogoniant a'r mawl. Dysg ni beth yw gwir foliant sydd yn dechrau yn y galon ac yn llifo naturiol trwy bob gair a phob gweithred a phob cam. Ysbryd glân, llanwa'n bywydau ni a'th bresenoldeb. Arwain ein symudiadau â gras, tangnefedd a llawenydd. Y gad i'th gariad ddisgleirio drwy bob mynegiant a phob ystym, fel na bydd eraill yn ein gweld ni, ond yn hytrach yn gweld harddwch Iesu Grist yn cael ei adlewyrchu ym mhob peth a wnawn ni. Bydded i'n dawns gyhoeddi dy allu di fel creawdwr, dy drugaredd fel gwaredwr, dy ffyddlondeb drwy bob tymor, a'th gariad tragwyddol tuag at bob un ohonon ni. Da derbyn yr offrwm hwn o foliant, cysegran doniau, ein hamser, ein nerth a'n bywyd i ti. Bydded i bob curiad o'n calon gadw amser a thywyllys, A bydded i bob dawns ddod yn weithred o addoliad llawen, oherwydd ti yn unig sy'n sanctaidd, ti yn unig sy'n deilwng, ti yn unig sy'n haeddu'r holl ogoniant, anrhydedd a mawl, a'n holl galon, a'n holl enaid, a'n holl nerth. Clyw ein gweddi o Dad nefol dros ein byd ni, a thros bawb sydd yn ei chael hi'n anodd i d'addoli di heddi, a'r ddawns wedi tawelu yn eu calonnau. Cofiwn am y mannau hynny lle mae yna ormes a thrais y rhyfela. Cofiwn yn arbennig Arglwydd am ein brodyr a chwiorydd yn Venezuela, sydd wedi cael ei effeithio'n ddirfawr gan y daeargrynfeydd yn y wlad honno. Gweddïwn dros bob asiantaeth sydd yn ceisio lleddfu y poen ac yn cynorthwyo'r bobl i ailadeiladu bywydau. Gweddïwn dros ein ffrindiau, ein cymdogion a'n hanwyliaid, a helpa ni Arglwydd i sianelu dawns bywyd i'w cyfeiriad, er mwyn sianelu cariad a thangnefedd yr Arglwydd Iesu. Clyw ein gweddi felly o Dad nefol, yn enw Iesu Grist a'n dysgodd wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi eto. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a bydded i ras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, aros gyda ni oll, o'r awr hon ac hyd byth. Amen. Hwyl fawr i chi gyd.